Alors on a parlé de Tabarly, on a parlé de Sangor, on va parler de Jules Verne, en tout cas d'un projet qui aurait pu lui plaire. Construire la réplique du Saint-Michel II, le voilier sur lequel l'écrivain nantais avait l'habitude de naviguer. Un projet de 4 ans, des milliers d'heures de travail dans un hangar nantais pour une invitation à prendre le large. Reportage de Céline Guédès et Sébastien Thomas. Des coups de masse qui résonnent. Sur le quai des Antilles, c'est un peu comme si l'activité des anciens chantiers du Bijon avait repris. Dans l'immense hangar, le Saint-Michel II a fière allure. Un navire costaud tout en rondeur, un taureau des mers qui prend forme, fidèle réplique du contre-pilote de Jules Verne. Alors donc là, je suis en train d'enfiler du calfa entre les bordées, de manière à essayer d'assurer une étanchéité approximative du bateau, de manière à ce qu'au moins il puisse tenir, ne pas se remplir plus vite que la pompe ne puisse le vider. Juste avant, je me suis tapé le lissage de la coque avec une ponceuse à bande à bout de bras. C'est pas mal non plus comme sport. Donc ça, c'est plutôt reposant en fait, on va dire. Commencé il y a 4 ans, le chantier est gigantesque. Une 50aine de bénévoles se relaient sur les machines à bois pour ne pas perdre de temps. Mais les financements ne sont pas toujours au rendez-vous. Aujourd'hui, personne ne sait si l'argent rentrera pour payer le gréement et hisser la grand voile de 74 mètres carrés. On finit pas un rêve, on le poursuit, on finit pas un bateau, on le fait vivre. Il est déjà vivant, hein, et on imagine quand on est là, on imagine déjà comment peut-être des équipages vont vivre à bord. Et non, ça va être une étape importante parce que les gens qui nous ont fait confiance vont voir qu'ils ont eu raison d'avoir confiance. Le grand jour, ce sera pour le 27 juin, le lancement de la robuste coque. Une première mise à l'eau à l'ancienne, dans les règles de l'art, une étape toute symbolique. Mais il faudra attendre fin 2010 pour que le Saint-Michel II prenne définitivement le large.